Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 25 tarík Februari 2017 cónibaror hóbor. Añí Ruh Azmi, Arkan Press Network News ottu hóboror sorke. Mongdot doine Godusarar mazé ezzon Rohingyaye Kiledengor Rehmul loi miliyaré Rohingya ókkolore becabeci zulum gorér. Aijja haillar bútore Mongdot townor mazé hókumotor larasara beci ódde híanolla Rohingya ókkole dekíyaré hóuf gorér. Buisdongor elakar mazé Rohingya student ókkolore emtahánor agottú ehón NVC cardor domki ókkol diya cúru goijjé. Bangladecór Teknafor Zaillafarattú tinnó Rohingyare dóriyaré salan diyé Bangladecór gobormente, héçe uggúa maiyafuaiyó asé. Arkan Press Network News ottu hóboror tofsil. Mongdot doine Godusarar ekzon Rohingyaye Kiledengor gáñthi Rehmul loi miliyaré óiya noiya bazai Rohingya ókkolottu becabeci thiañ gunárilor ar beci zulum gorédde hían farar maincóttu obordac ói zargói buliyaré zanaiyé. Íba óilde Aiyub, bafor nam Ismail. Aiyub hoóde manúic íbaye yar agottú yó Rohingya ókkolore becabeci zulum goijjé dé hían farar report mutabek zana asé. Ehónor woktór mazé yó Kiledengor Rehmul loi miliyaré óiya noiya Rohingya ókkolore baza der. Edda hottú laga diyaré dóra fa, ar edda hottú thiañ loiyaré cángoré. Héndilla giyói dé hoddin age tinnúa Godusarar Rohingyare mitinot za foror buli hoiyaré Dhaka nizaiyaré ehón foijjonto ítarar honó hóbor nái, lapota. Íin óilde ek nomborot Moulovi Mahakkasi, bafor nam Muhammod Jalil, aró duizon fúañti asé. Yar agottú ítarar femiliye zinda asé né naki keén goijjé fusár loibálla saibálla buliyaré Aiyubore hoiyé dé woktór mazé 1.5 lak thiañ loiyaré baade lastottú gom asé, honó ítara ocubida no hén hoiyaré hóborgán hoiyé. Ehón arekbar hítararé súrai faribó, ekzonottú 5 lak thiañ dóri dilé hén hoiyaré tinó zonottú 15 lak thiañ mager. Ar ehón górwale ókkolottu thiañ nái dé híanolla buliyaré di no farer, ziyanolla híte 1 gónta baade baade maiyafuaindóre zaiyaré becabeci tom gorér. Héndilla ódde yar agottú Moulovi Rofik, bafor nam Kefayetullah, híbaré yó noiya lagai diyaré hókumotor muúntu nozoror mazé hóraf manúic hísafe banai félaiyé. Ehón híba farar mazé tái no farer, zodi táikke dé óile thiañ diya foribó hén hoiyaré híbattú yó 10 lak thiañ magat asé. Aijja dui tin din foijjonto óiye dé Mongdot townor mazé hókumotor larasara ar Mog ókkolor larasara beci dehá zar buliyaré Rohingya ókkole dekér. Yá baade aijja bínne yó 9 bazde tunor mazé tinnán garí loiyaré dhoóñr dhoóñr ofisar ókkol ziín yar age no dekkíl, héndilla kissú ofisar ókkol loiyaré ekkán hókumotor ofisor mazé gólor goi dé Rohingya ókkole dekké. Yá baade kiyólla aiccé dé, ki gorédde yián Rohingya ókkole hoi no fare, ziyanolla Rohingya ókkol becabeci hóufor mazé asé. Giyói dé hailla yó házoinna 5-6 bazde tunor mazé ziyán Mongdor Pungrikyang dhoóñr asé, híyanor mazé endilla thuor ókkol 20-35 zon foijjonto gólor goi dé Rohingya ókkole dekké. Aijja haillar bútore Mongdor townor hálot. Buisdongor ó saidottú asé dé Thambazar Attáde iskulor mazé asé dé Rohingya student ókkol ehón NVC cardor bahana diya cúru goijjé. Emtahánor agottú agottú héndilla ódde Pondupurangoró ziín Attáde iskulor student ókkol asé, hítararé yó NVC cardolla buliyaré ehón corca mastor ókkole ar hókumotor ziín ofisar ókkol asé, hítara hoódde híanolla Rohingya ókkol ehón becabeci dhorar. Bosóttiya mehénnot gorí baade lastottú zodi emtahánor agottú NVC cardor bahana diyaré student ókkolore emtahán dito no de dé óile Rohingya ókkololla buliyaré becabeci loss óibo buliyaré farar murobbi ókkole becabeci perecan gorér. Ziyanolla tamam Rohingya ókkol beggúlunore duar dorhás goijjé dé ehónor woktór mazé zodi yiánor bahana diyaré héndilla Rohingya student ókkolore zodi emtahán dito no de dé óile muúntu hálot aró beci hóraf óibo buliyaré becabeci sinta gorér. Bangladecór Teknafor Zaillafarar Códorifara hoóde híyanor mazé giyói dé bicibbar din tin zon Rohingyare arrest goijjé. Foila cúrur mazé ekkán góror mazé 30 zon foijjonto rep adde fulic zaiyaré gór yíanoré gíijje, yían óilde Hobir hoóde híbar gór, Hobir hoóde híba ziba Abdullah ki mochhúr asé, híbar báide yíano zana giyé. Yá baade fulice cek goijjé dé woktór mazé kessú WY tablet faiyé ziyánolla dóriyaré salan di félaiyé. Ar fúañti Bormáttu aiccé dé uggúa maiyafua ar uggúa morotfua, hítara duizonó fulice gíijje dé woktór mazé dóra háiye ziín taráre yó dode fúañti salan di félaiyé dé yíano zana giyé. Ehónor woktór mazé hás gorí Bangladecór mazé asé dé hóraf bodnami hamottú bicí duré tágon sa buliyaré Rohingyar murobbi ókkole antas gorér. Aijjar hóbor eddúr, muúntu aró niya niya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum.